Gerçekten aşık oldum Aleyna'ya, tamam mı? Nasıl kıydın bana ya? Little ghost, you're listening. Ben buraya nasıl geldim? Daha evindeydim. Ben de seni ailelerin için oraya yatarken görünce alıp buraya getirdim. I walk the halls invisibly. I Muhsin climb abinin the kızı Ateş. walls, no Ne one kadar büyümüş sees değişmiştim me. ama. No one but you. Ben masrafları You've da always loved the strange Konuşmaya bile gerek yok. Sen ne anneme ne dedeme hiçbir şey söyleme. Kimse bu kızı görmedi. Ömer Gülsoy'a haber vereni yakarım. teşekkür ederim. Sen ikimizin de hayatını kurtardın. My wounded wings still beating. You've always loved the stranger. Hamilelik durumu aramızda kalsın, olur mu? Bu 4 duvar sen ve benim aramda kalacaksın. Feraye, iyi misin? Üzülme sen de geçecek. Dikkat et kendine. Kahvaltı ettin mi? Zaten kendine bakmıyorsun, sürekli ağlıyorsun. Kimse sana hiçbir laf edemez. Ben buradayım. Engel olma. Neden bağırıyorsun sokak ortasında kızım? Arkadan iş mi çeviriyorsun sen? Pardon, yemişim lafını. Bana ne zaman ihtiyacın olursa beni getirsin. Ne oldu Feraye, niye ağlıyorsun sen? Tamam, ben hemen geliyorum. Haksızlık çıkmasından korkuyorum. Bebeğimi yok edecekti. Korkacak bir şey yok, kayışıyor. Merak etme. Korktum. Korkma. Artık sana zarar veremez. Buradayım ben. Artık korkmak yok. Ben Feraye ile evlenmek istiyorum. Çok güzel olmuş. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Bu adam bana değil mi? Hayır, şimdi niye kızayım ben? Ben sadece sen iyi ol, babam üzülmesin istiyorum. Güzel, sen hep gül ki mercimek hanımla mutsuz olmasın. Geçti bebeğim. Geçti, güvendeyiz artık.